channel bersama aku Vika Mokong. Oke guys, sesuai judul, di video kali ini aku bakalan mukbang mie Korean spicy chicken. Dan di sini kita nggak boleh menunjukkan ekspresi kita. Iya, kan pedes banget ya mie-nya, jadi kita nggak boleh menunjukkan ekspresinya. Harus tetap semen gitu, nggak ada rasa pedes sama sekali. Baca. Oke, sebelum kita mulai, jangan lupa like, comment, and subscribe. Pencet tombol subscribe sekarang. Karena subscribe itu Gratis. nggak pakai diskon. Dengan dukungan kalian, kita bisa berkembang. Ya. Menjadi YouTuber yang sebenarnya. Sebenarnya Kilo channel kurang. udah dipromokan. Oke, kita mulai sekarang. No ekspresi ya guys. No expression. No. Jangan lupa subscribe. Oke, sebelum kita mulai, kita berdoa. Ya lupa. Oh iya. Oke, doa dimulai. Iya. Amin. Oke. Setelah itu Kita nyiapin minyak. kita makan cipin durian gula. Nek anak bingung satu enak ya. Bunyinya kreak. Gitu bibirku. Ekspresi nanti kita tunjukkan di itu ya. Apa ekspresi di menit-menit terakhir. Nanti kita tunjukkan ekspresi kita di menit-menit terakhir. Kalau kalian bilang ini nggak pedes, itu mustahil guys. Ini pedes banget. Ayo kita menyembunyikan ekspresi kita. Nanti saya betul. Vika Mokongnya nggak ngomong sama sekali. Dia mulai YouTube channel. Ya, ajak kita. Malu. Oh iya, aku lah belum. Keliru. Oke, aku bakalan kenalin. Aku sedang bersama orang tua dan saudara-saudara aku. Yes. Minum dah. Ini namanya. Ayo. Enggak. Kamu. Nah, boleh. Iya. Renska. Kalau ini namanya, Aku Helena. Ingat gak kita? kalian bisa Kita cari. adalah orang video pertama yang di upload. Vika Mokong. Yang Iskimen Marjaman judulnya. Itu ada kita berdua. Yang satunya hilang. Yang satunya sakit. Alias nggak diajak. Nggak punya uang. Jangan lupa komen di bawah. Aku harus buat konten apa lagi. Komen bikin saran kita mau bikin konten apa lagi bisa. Ya kan? Fik? Yes. Kalian Salah. maaf guys, tadi videonya kejadian. Ada rasa. Biasalah. Jangan lupa subscribe ya guys. Aku tuh butuh subscribe kalian. Subscribe dari kalian adalah prioritas. Ya. Pilek guys, pilek dah belakang. Lebih kita. Wah. Udah mau habis semua ini kayaknya. Cepet banget makannya. Karena belum makannya semua. Nanti kita lihat nanti sore kita apa yang terjadi dengan kita. Bolak-balik ke WC.
gitu. Dia emang nggak bisa pedes guys. Bilang. Nggak kuat dan wajahnya dia. Ayo guys, udah ini dulu ya. Ya kok kayak tak wajah aku sih kayak tak. Mungkin ada salah kata sama kita artinya karena kita orangnya lost. Bila guys. Kita ya lap dulu. Lap dong lap. Mereka berdua curang banget. Ayo biar mau. Curang. Arek ngombe. Nggak kok. Ini sama sekali nggak pedes kan kita nggak boleh. Cuci kita spesial kita. Enak guys. Sangat enak. Wow. Enak banget. Semua ya sama-sama. Mereka nggak sampai disuruh nggak boleh nunjukin ekspresi, ditunjukin. Sama sekali nggak nunjukin yang bisa senyum. Terus senyum. Nggak kuat guys. Dan dia gagal. Dia gagal. Fail it. I am the one, the way your son don't need a gun. Makan saya. Kalau dia nggak bisa pedas aja kita. Bukan kayaknya dia gagal. Karena aku orangnya nggak suka pedas. Manis kayak aku. Nggak sedikit guys. Dan dia masih banyak. Ya ampun, masih banyak banget. Terus ya guys ya. Pedes banget guys, pedes banget. Yang punya YouTube channel dia, Masih sih sampai ente. kita yang cerewet. Tapi dulu lah semuanya. Nanti dia paling nggak bisa pedes. Sedikit. Aku menang. Santai guys, udah kas. Ya kepedesan tapi dia masih mau. Semuanya. Cepet-cepetan teh. Ya Tapi udah gagal guys, soalnya dia minum. Terus nunjukin ekspresi pula. Lalu dia duluan habis, tapi yang duluan aku yang duluan. Ayo guys.
subscribe.